Y faltando un siman mas pa instala nos parlamento nobo, awe a tuma lugar un sesion special na honor di Arondino Croes. E ultimo aki a forma parti di e fraccion di MEP y a bira independiente despues di eleccion. Awe el a ricibi su diploma for di Caribbean University den bestuurskunde, anto den presencia di presidente di parlamento. Tabata un momento masha special como cu Arondino Croes, banda di su trabou diario como parlamentario, a dedica tempo pa su estudio y asina logra su meta den bestuurskunde. E proceso a combina estudio teoretico, banda di practica cu el a logra trahando den parlamento mes. Awor e por haci bon uso di su estudio pa su trabou. E ta convenci cu mas parlamentario lo por hisa e nivel di educacion. Bira mas grandi, e WO'ers na Aruba ta hopi chikito den porcentahe. Y mi ta un pais ta depende di formacion y educacion pa por tin hende pa maneha esaki di unda cu di liderazgo, pues estudio a bay den doorstroming, cu hopi biaha nos hay un diversidad nobo, un estudio moderno, antes ta dirigi solamente e sector publico, of e sector priva. Awor aki bay un combinacion, un mezcla mas bunita, cu tur elementonan, cu tur basenan cu bay, tur literaturanan, y parti di metodologianan, bo por aplica nan unda bo bay, sea publico of sea priva, kiermen bo ta bon prepara pa esaki. E no ta solamente un logro personal, pero ta un logro pa e instituto, Parlamento di Aruba. Nos sa cu e trabou di un parlamentario ta trabou hopi grandi, ta trabou digno, cu hopi responsabilidad den nos sociedad, y pa banda di e trabou grandi aki, bo por logra un estudio, bo por logra un meta grandi, sigur esaki ta nos hopi contento. Awe, nos tin e placer di tin den nos oficina, famia di señor Arondino Croes, nos tin esnan cu a guia señor Arondino Croes den henter proceso aki. Mi kier cuminsa pa yama pabien na e famia di Arondino pa un logro importante mas pa su bida personal, pero tambe pa su carera politico.